Апарламент аилатәара аартуа ажәлар реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба иҳәеит атәыла ахада адепутатцәа рышҟа есышықәсатәи инашьҭымҭа ишазыӡырҩуа. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу Аԥсны Ахада, ҳаҭыр зқәу адепутатцәа, иара убас иахьатәи аилатәара иалахәу зегьы. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьатәи ҳаилатәара азкуп Аԥсны Ахада апарламент ахь инашьҭымҭа. Атәыла аҩныҵҟа асоциал-економикатә ҭагылазаашьеи адәныҟатәи аполитика ахырхарҭа хадақәеи дырзааҭгылеит Аслан Бжьаниа инашьҭымҭаҿы. Убри аан иҳәеит акоронавирус чымазара ҿкы ихҟьаны анашьҭымҭа ианаамҭаз ишыҟаҵамыз. Иазгәеиҭеит акоронавирус чымазара аԥырҟәҟәаара атәыла анапхгареи аиҳабыреи рҿаԥхьа ҳасабтә хаданы ишықәгылаз. Коронавирусная инфекция стала серьёзным вызовом для системы здравоохранения Республики Абхазия, которая почти 2 года испытывала тяжёлую нагрузку. Государство сделало всё возможное для обеспечения лечебных учреждений необходимыми медикаментами, расходным материалом и оборудованием. Приведу некоторые данные по бюджетным расходам на борьбу с COVID-19, в том числе по расходам из резервного фонда президента. В период с 2020 года по настоящее время за счёт средств государственного бюджета было направлено 1 миллиард 18 миллионов рублей, в том числе на выплату дополнительной заработной платы медицинским работникам, задействованным в борьбе с коронавирусной инфекцией, 282 миллиона рублей. Функционирование деятельности Гудаутской ЦРБ более 102 миллионов рублей. Ремонтно-восстановительные работы объектов системы здравоохранения 8 миллионов 800 тысяч рублей. Приобретение и поставку расходных материалов, медикаментов и медоборудования 533,5 миллиона рублей. Приобретение, доставку и подключение кислорода 28,5 миллионов рублей. Расходы по размещению граждан, находящихся на карантине, а также по размещению мобильного многопрофильного госпиталя Минобороны России 25 миллионов рублей. Питание, хозтовары, биотехнические услуги, санитарно-транспортные средства, горюче-смазочные материалы, мединвентарь, строительство помещений для установки инсинератора для СЭС около 36,5 миллионов рублей. Из общих расходов на изложенные выше цели за счёт средств резервного фонда президента Республики Абхазия было направлено 318 миллионов рублей. Атәыла ахада убасгьы иазгәеиҭеит амедицинатә кадрқәа реиҵааӡаразы аҿар Урыстәылаҟа ишырышьҭуа, аҵара иацыз ахарџьқәа аҳәынҭқарра ахахьы иагеит. Хазы иҭабуп ҳәа реиҳәеит ачымазара ҿкы зхәышәтәуаз аҳақьымцәеи амедицинатә еиҳәшьцәеи дара ацхыраара рзыҟазҵозеи. Ареспубликаҿы асоциалтә зҵаарақәа рыӡбара еснагь азҿлымҳара азыҟарҵон атәыла анапхгара. Государству удалось осуществить ряд мер по социальной поддержке граждан. Так, в период с 2020 года по настоящее время за счёт средств государственного бюджета на оказание адресной материальной помощи, оплату расходов на лечение граждан на территории и за пределами Республики Абхазия, оплату расходов на обучение граждан Республики Абхазия, на ликвидацию последствий стихийных бедствий и оказание материальной помощи лицам, пострадавшим в результате стихийных бедствий и чрезвычайных ситуаций, направлено 803 миллиона рублей, в том числе на оплату расходов на обучение граждан Республики Абхазия 65 миллионов рублей, это коснулось 404 человека. Оплату расходов на лечение граждан на территории и за пределами Республики Абхазия почти 258 миллионов рублей. Поддержку получили 2449 человек. Оказание адресной материальной помощи более 170 миллионов рублей. Это коснулось 4195 человек. Оказание материальной помощи лицам, пострадавшим в результате стихийных бедствий и чрезвычайных ситуаций, 108 миллионов рублей. Поддержку получили 784 человека при оценённом ущербе 297 миллионов рублей. Эта работа будет продолжаться. Источники финансирования — наш собственный государственный бюджет. Атәыла ахада иҳәеит ареспублика аекономикатә ҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы аус шрыдуло хықәкылатәи аҳәынҭқарратә программақәа. В период с 2020 года по 1 июня 2022 года за счёт средств республиканского бюджета финансируется 12 целевых государственных программ и мероприятий. Общий объём бюджетных средств, направленных на программные мероприятия, составил 464 миллиона рублей, в том числе реализация программы «Жилище-2022» — 37 миллионов рублей. Обладателями обеспеченных финансированием сертификатов участника программы стали 47 человек, которым приобретено жильё. Реализацию мероприятий на поддержку электроэнергетики — 142 миллиона рублей. Реализацию мероприятий по созданию электронных баз данных для учётной и отчётной документации и создание ключевых кодов классификаторов отраслей народного хозяйства и внешнеэкономической деятельности — 11 миллионов рублей. Реализацию программы развития сельского хозяйства в 2021 и 2022 годах уже выделено 118 миллионов рублей. Реализацию мероприятий в сфере культуры — 57 миллионов рублей. Реализацию мероприятий в сфере образования и языковой политики — 54 миллиона рублей. Реализацию мероприятий в области физической культуры, спорта и молодёжной политики — 42 миллиона рублей. В период с 2020 года по 1 июня 2022 года на выплату ежемесячных пособий отдельным категориям граждан было направлено 481 миллион рублей. Получателями пособий являются 7982 человека. Убри аан иазгәеиҭеит аалыҵ аҭира аганахьала иӡбам апроблемақәа шыҟоу, атәыла аҩныҵҟа акредиттә политикаҿ иашьа дазааҭгыло. Иазгәеиҭеит ари аус аҿы аҳәынҭқарра иалшо ала ацхыраара шыҟанаҵо. Атәыла ахада инашьҭымҭаҿ иазгәеиҭеит Урыстәылатәи аинвесторцәа Аԥсны аус руртә еиԥш аҭагылазаашьа шырзаԥҵатәу, уи акыр ицхыраагӡахоит аекономика ашьҭыхраҿы. Афымцанхамҩа аҭагылазаашьа далацәажәо Аслан Бжьаниа иҳәеит, 80% амыругақәеи ашьақәгылақәеи ацәаҳәақәеи аԥсахра рҭахны ишыҟоу. Убри азымхошәа, еизырго афымца ахәԥса акырӡа имаҷуп. Уажәы 2002 шықәса инаркны 26-нӡа аиҳабыра хықәкыс ирымоуп ауааԥсыреи анаплакқәеи рхы иадырхәо афымца лашара зыԥхьаӡо амыругақәа рықәыргылара. Аиҳабыра реилазаара ақәҵара инақәыршәаны, сынтәа инаркны афымца лашара ахәԥса маҷк ишьҭыхуп. Уи иабзоураны хәышықәса рыҩныҵҟа аекономикатә ҟаҵарба бзиақәа алыршахароуп, иҳәеит ахада. Аус адулара иаҿуп ареспублика ауааԥсыра газла реиқәыршәара асхема хада. Уи иазоужьуп 70 миллион мааҭ. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа убасгьы имҩаԥгатәуп аҳаиртә еимадара ашьақәыргыларазы. Иазхәыцтәуп амшынтә баӷәазақәа русура аиӷьтәра азҵаара. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааԥсоутәи аушьҭырҭатә ҭыԥ аусура ырмариатәуп. Ари азҵаара Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи Урыстәылатәи рколлегацәеи Москва иалацәажәаны аусутә гәыԥ аԥырҵеит. Акриминогентә ҭагылазаашьа азҵаара дазааҭгыло ахада иҳәеит амчратә усбарҭақәа русбарҭақәа русзуҩцәа русура шеиӷьыртәыз. Рхыԥхьаӡара иагхеит амҩа-транспорт машәырқәа раан иҭахаз. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа руалафахәы иацҵоуп. Адәныҟатәи аполитика ахырхарҭа азҵаара далацәажәо Аслан Бжьаниа иҳәеит Аԥсни Урыстәылеи реиҩызаратә усеицура ишацҵо, ари азҵаара аҟны Урыстәыла еснагь ацхыраара шыҟанаҵо. Ҳара Урыстәыла Украина имҩаԥнаго арратә операциа ҷыда адгылара азыҟаҳҵоит. Убри азоуп Лугансктәи, Донецктәи ареспубликақәа рхьыԥшымра азхаҵаразы аусԥҟақәа снапы зрыҵасҩыз, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа дазааҭгыло ахада иазгәеиҭеит амчрақәа рнапынҵақәа реихшаразы еиуеиԥшым агәаанагарақәа шыҟоу, ари азҵаара иаци иахьеи ракәӡам ианцәырҵыз. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь уи ықәиргылахьан 2007 шықәса рзы. Ари азҵааразы ргәаанагарақәа рҳәахьан апарламент ашҟа иҟарҵаз анашьҭымҭақәа рҿы атәыла уаанӡатәи ахадацәа Александр Анқәаби Рауль Ҳаџьымбеи. Убри инамадан Аслан Бжьаниа иҳәеит ахада иусбарҭаҿы арҭ азҵаарақәа рзы аус здырулаз ажәалагалақәа иаарласны Жәлар Реизара ашҟа ишынашьҭхо. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа апарламент ашҟа иҟаиҵаз анашьҭымҭазы Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы ақәҵара рыдыркылеит. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.